Ntetoni ciingi, arimi ma kaua na gikundi kia abunge arimi ma kaua ni mendekithitie kiweberua kwa mamwe ma mawatho ma kaua maria mekirwe ni CS Peter Munya indi ya wathani wawe. Matongoretue ni mukariri giti wa kamiti ya urimi ya bunge nene, Daktari Mutunga Kanyuithia, abunge mama mariuga mamwe ma mawatho mama maria mekirwe ni CS Munya makurukirue mamwe ma abunge mati mbungeni nikenda maguna we na acore mawe, makiugaga ati yari ngwataniro ya CS Munya na kambuni imwe cia kimanthiguru iria mworoto wao yari kubinyiria arimi. Mariuga kethirwa Spika Wetangula atitecaniria mawatho mama mot abunge makareta ndwaria cia gutecaniria. Boniface Mwongera na nteto tariria. Na nyuma ya ntuku igoro irekithiria kana directors ba factory cia majani baria barutirwe maobisine, kuumira na kwithirwa bemeneria utongeri bwa Rais Uhuru Kenyatta na minister wa bwana Peter Munya. Nandi, kinya mathaa 24 jathira, arimi na abunge ba nteere iria cia ndawa kaua ibaciumiritie na kuraramikira bunene mono sheria iria ciaretwe ni thirikari ya Rais Uhuru Kenyatta gukuruki na Minister Peter Munya. Kuringana na gikundi giki, kiria ni kia mantu ja kaua na kiria kina arimi na abunge, na gitongeretue ubunge rutu rwa Githunguri Gathoni Muchomba, barenda sheria iji ciithirwe ciitijanirua na ingi ciithirwe ciiretwa. Hatuwezi kuwa na minister ambaye anaamuka asubuhi, anangojea wakati wabunge wameenda campaigns, ana sneak regulations, ana coerce people. Na ninafurahia sana kwanza kushukuru sana watu wa Mount Kenya region ambao waliangusha wajumbe wao wote ambao walikuwa wana support serikali ambayo ilikuwa hapo ya Jubilee. Because wajumbe wale wote waliangushwa kutoka Mlima Kenya walikuwa wanasimama na chama ya Jubilee, ndio walikuwa wamebaki bunge, wanaletewa freebies na Munya ili wapitishe regulations unprocedurally. We are going to make sure we nullify every law, every regulation that was passed unprocedurally. Our farmers were not involved in public participation, and we are not going to allow to have a law that is oppressive to our farmers and oppressive also to us. Nteto iji nicokete kinya ithumbi rwa Kathari, mubunge rutu rwa Tigania West Daktari John Mutunga, uria ni mukariti wa kamiti ya urimi kiri bunge nene, araugite sheria cia kaua iria iroka kagitene gaka, icia itonga na itang'a bikai, na ti cia mwananchi wa kawaida. I am trying to seek for appointment with the head of state to tell him we have a serious problem. And the moment I get that opportunity, I'm sure we can have an executive order to stop this regulation. Because they were done to support a few people, and you know that, all of us know that. Besides that, we can also use the parliamentary process to annul the regulations. So let's mobilize the other members of parliament who come from the coffee growing areas or are sympathetic to coffee growers. Hakuna haja ya mkulima awe anajitolea kulima, lakini hakuna hela zozote ambazo anapata katika kile kilimo. Na kwa hivyo mimi sina shaka yoyote yale ambayo tunayazungumzia leo na yale ambayo yataletwa pia pale bungeni, tuko tayari kusimama na mkulima. Ukorirwa, kwi mwakene jwa 2016, Rais Uhuru Kenyatta noorotere kanju ya gutegera mugaruku kiri rwang'i rwa kaua, iria itongeretue Professor Joseph Kiya, ni ikureta ripoti iyo. Mugaruku juju jatijanirwe na jangi ja meru jethirwe jeretwa bunge i ministry ya urimi. Under our policy, all the commodities has to be regulated by the CMA, including the coffee. And so, what these two amendments was trying to do is to remove the CMA from the position. And I sympathize with this country if the type of Munyas are the people we are going to get as leaders in this country. People who do not have the mercy of the poor. People who think about their interest and the interest of their friends. It is very unfortunate. It was the executive bill. And I have reasons. I have very clear reasons to believe that the executive bill was not done by the executive, it was done by other people there. Iromba riao rinene nandi kiri Rais William Samoei Ruto na inya kiri bunge, ni ati kwithirwa kwina wendi bubwega na mogaruku ja meru jethirwa jaithika kiri rwang'i rwa kaua. If you are the broker, the marketer, the auctioneer and the packer, panga mizigo yako, because we are not going to allow. Can you imagine, in this country, a hustler who is in Gikomba cannot sell gunia ya kuweka kahawa kwa factory ya mill? Gunia ile inaitwa, mnaita gunny bag? Hiyo gunia inauzwa $3. We don't even talk about shillings. Na inaletwa na wazungu. Who said we cannot be able to make our own gunny bags here in Kenya and pack our own coffee? Can you imagine coffee auction? Watu wetu wamesoma BCom hapa, wengi sana. Lakini kwa coffee auction, ni akina nani wanaendeleza biashara ya kahawa? Watoto wetu watafanya nini? So it is time for us to bring regulations back in this country, and we must use parliament for what parliament it is. Nkiripotera Ntoshero TV, kuuma ja king'inang'ina kithubu kia Nairobi, mbita Boniface Mongera.